Le roi Gradelon régnait sur la Cornouaille. C'était un homme juste, pieux, qui écoutait volontiers les conseils de saint Guénolé. Mais Gradelon avait un point faible, un amour aveugle pour sa fille unique, Dahut. Je suis Louis Brache et vous écoutez Légendes de France. Et aujourd'hui, nous entamons notre nouvelle série sur la Bretagne, terre mythique de nos légendes françaises. Avant de commencer, je vous invite à noter ou à liker le podcast si l'émission vous plaît. Ça aide beaucoup au référencement de l'émission et à ce que ces histoires touchent le plus grand nombre. Pour sa fille, et contre l'avis du saint homme, le roi Gradelon fit bâtir une merveille. Sur les côtes de la baie de Douarnenez, défiant l'Atlantique, il érigea la ville d'Is. C'était une cité d'une beauté insolente, construite sous le niveau de la mer. Ses toits dorés côtoyaient des ruelles de granit d'un gris bleu profond. Is n'était protégé du courroux des vagues que par une digue prodigieuse, dont une seule écluse permettait aux navires d'entrer et de sortir. De cette écluse, seul le roi Gradelon possédait la clé, une lourde clé d'argent qu'il gardait précieusement attachée à son cou. Is devint vite la capitale du monde connu, mais aussi celle du péché. Dahut, fière, païenne et orgueilleuse, y régnait en maîtresse. Elle méprisait la foi de son père et les avertissements de Guénolé, qu'elle jugeait austères. Les nuits d'Is n'étaient que fêtes, débauches et blasphèmes. On raconte que Dahut prenait des amants d'un soir et que, le lendemain matin, un masque de fer leur couvrait le visage avant qu'ils ne soient précipités dans l'océan. La ville était devenue une insulte à Dieu et l'océan grondait d'impatience. Un soir de tempête, alors que le vent hurlait comme un démon, un étranger arriva à Is. Vêtu de rouge, d'une beauté glaciale et d'une éloquence sans pareille, il séduisit la princesse. Dahut, pour la première fois, tomba éperdument amoureuse. Cet homme, bien sûr, n'était autre que le diable lui-même, venu réclamer son dû. « Tu dis m'aimer, Dahut, murmura-t-il, mais ton père te tient en laisse. Prouve-moi ton amour. Prouve-moi que tu es la seule maîtresse de la cité. Donne-moi cette clé qu'il garde contre son cœur. » Aveuglée par la passion et l'orgueil, Dahut attendit que le roi Gradelon soit profondément endormi. Elle se glissa dans sa chambre et déroba la clé d'argent. Elle la remit à l'étranger. Celui-ci, dans un rire qui fit trembler les murs de la cité, courut à la digue et ouvrit l'écluse en pleine marée haute. La lumière de la lune dévoila son vrai visage, Lucifer dans toute sa magnifique et laide splendeur, ses yeux projetant des flammes, et il repoussa les bras désespérés de Dahut pour s'envoler dans les nuées. La princesse hurla son nom et s'enfuit dans les ruelles sombres de la cité condamnée. L'océan, libéré, s'engouffra dans la ville maudite avec la fureur d'un monstre affamé. L'eau glacée envahit les rues, noyant les fêtards dans leur ivresse. Le roi Gradelon fut réveillé en sursaut. Il enfourcha son cheval magique, Morvark, le cheval de mer, et prit sa fille en croupe et fuit l'inondation. Mais le cheval peinait, ralenti par le poids du péché de la princesse. C'est alors qu'apparut saint Guénolé sur la crête de la vague. Le saint flottait littéralement sur l'écume. « Sire !» cria-t-il au-dessus du chaos. « L'ordre de Dieu est formel. Le démon qui est à tes côtés doit être jeté à la mer. Tu dois choisir entre le salut de ton âme et ta fille maudite. » Gradelon, le cœur brisé, hésita. Mais l'océan montait. Comprenant qu'il ne pouvait sauver ni la ville, ni sa fille, ni son âme s'il désobéissait, le roi repoussa Dahut. Elle tomba dans les vagues déchaînées, en hurlant le nom de son père. Des écailles recouvraient son visage, alors qu'elle sombrait dans les profondeurs. Aussitôt, Morvark bondit et l'océan se calma. Gradelon était sauvé, mais il avait tout perdu. La morale d'Is résonne à travers les vagues. L'orgueil érige des cités magnifiques, mais le péché finit toujours par les noyer. Et maintenant, à vous de transmettre le mythe. Si un jour, vous vous trouvez sur la côte de Cornouaille, près de cette baie de Douarnenez, tendez l'oreille, partant, très calme. On raconte que l'on peut encore entendre, montant des profondeurs, le son mélancolique des cloches des églises d'Is. Un marin jura, un jour, avoir vu des silhouettes dans la baie, des fileuses, des taverniers, des marchands, comme si la vie était suspendue sous les flots, attendant que quelqu'un vienne les libérer. On dit aussi que Dahut n'est pas morte,
Transformée en Mary Morgan, une fée d'eau, cousine des sirènes irlandaises, elle hante les lieux, attirant les marins vers leur perte, cherchant à reconstruire sa cité perdue avec du sang breton frais. Merci à tous d'avoir écouté cet épisode. N'oubliez pas de vous abonner pour plus de contenu de ce genre. N'oubliez pas également de noter le podcast sur Spotify et Apple Podcast. Les 5 étoiles aident énormément au référencement de l'émission et à répandre ces contes et légendes français. Et si vous voulez faire un geste de plus, vous pouvez partager cet épisode à un ami. À plus tard.